Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan at Tonyo at Tagala Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Aday naramid ko amay sabanag amakagapo no apay nga ado timang dilaw kanyak ita. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Tonyo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Patyan na kumasintya. Puno amin nga ibagbagakan ka. Sigurado ka kadi iti dayta, Tonyo. Baro kan ubing ka. Idinto tasyak, may saak abalo kan addan anak ko. Ay ayatan ka. Isungawan an yaman na dagita. Di ka kadi maaliw kanyak, Tonyo. Bakit akon, kan adot yan anak ko kun alangarudan. Saan, Sintya? Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ala, ikan nakpay nga rod iti naan-anay apanawan. Tapanunutag ti may papan iti dayta abanag. O sige, kat sapay la kuma. Tatinasamit awon mo, ti mauray ko. Apay Tonyaw, talaga ka di nga gayat ka kinisincha. Wantatang, Ngem mano atawon ti bait yaw. Adan anak na, kan bumakitain. Sigurado ka nga ay ayatan. wan nga ron tatang. Isu nga ron nga aramidag ti amin, tapnosong batan na. Malah, ano day tati kunam, di isaw. Ngem tingi-tingem pa yan ay bagday tarik nam. Wantatang, awan ti pagdanagan nyo. Gaputa talagang ay ayatak ni Sintya. Agamakak nga main, anak. Ang mga nuintun adamang kantsaw kan ka kat ibagam tong agbabawi ka. Amumutin dagiti tattao dito lugar tayaw. Awan bibiyang ko, noan yaman ti masaw dagiti tattao kanyak tatang. Tinapatag, kat surutag ti diktar da ito'y panunot, kan puso. Tonyo, talaga kadi anapudno ka kanyak. Wan Sintya. Anya ti kayat mong aramidag. Tapno ipanaknag ko, anapun no ti panagayat ko kan ka. Umdasan dagiti ipagpakitang kanyak, Tonyo. Sintya. Ngam dinakto nga taibain kadagiti gagayem mo. Dinakto nga taibain akakuyog inton bumakbaketakpay. Saan to Apolo, Sintya? Pakaidayawak pa'y kit di ti mga asawa kan ka. Nga uray katawanam di may nga anak ko. Arig na anak kan. Awan parikot iti dayta. Gaputat talagang ayayatan ka. No kasta nga rod, itamot laang aklo na konti dat-daton mo nga ayat. Ay na, agyaman ak launay Sintya. Agyaman ak, gaputa sinungbatan nakmatlaangan. Si kagam ti bagbagati nami a boyfriend na. Manong Tonyo. Wan, Kurt. Angam saan kayo amadanagan? Talagang ay ayatak ti inayo. Ngamsapay ko ma. Tasaan kayo nga agpanunot iti negatibo, iti panangaram ko iti inayo. Saan may lapdan ti nami a makirelasyon, Manong? Ngam dawatan mikin ka. Asapay ko ma. Ta di mo baybayan. Kan di mo luklukwan ti inami. Namnamaan nyo dayta, Kurt. Kas iti nakunak. Ay ayatak ti inayo. Isu adyak to pulos lukwan, kan pasakitan. Agyaman ak no kasta, Manong Tonyo. Saan na pa nang ikumpara? Ngam naragsak ngamin ti inami iti sidong day di amami. Gaputa na anos day di amami. Kat sapay ko ma, tano kasano ti kinaragsak na idi. Kat isuntumat ti kinaragsak na iti sidong yo, Manong Tonyo. Ikarik dayta, Kurt. Saan to alumda ang ti inayo, iti sidong ko. Nabayag tamatan nga gayan ayat, Sintya. Iswadawatak ko ma, ng agkabalaytan. Umanugotak iti dayta singasing mo. Ngam ijay balay minti pagyanam, Tonyo. Anya? Ijay ko mabalay mi, tapno as asidag iti trabaho. Awan nga minti agyan ijay balay mi no panawak. Katapno di mon pagparikutan ti isasarak mo iti trabaho. Gumatang ta itilugan. Sana bale, kabailang matagmaneho. Anya? Di ka nagkadkad, Tonyo.
Sana bale, taadumat ti pakausaran ti lukan. Usaran ta ano kas di nga adda papananta. Sa bagay matkit di Kinapudno na, idi pa'y laeng aplanok ti gumatang itilukan. Ngam awan mat nga mintag maneho. Kat ita tagasawatan, gumatang tan iti usaran ta. Ayos kamot aton nyo. Awan pa'y mano abulan, sipod na pankanagyan iji balay da Cynthia. Ngam ita, adan adagos lugan mo. Anya? Kat isumot, talaga maya atin adagos ti biyag mo. Ne, kasla sa bali ti kayat mo asawa na, Dora. Ay, saan nga iti kasta, Tonyo? Umapalaklaang kan ka. Anya? Wen, gaputa talaga anasaya ati biyag mo iti sidong ni Cynthia. Kas kumaita. Adan service car mo. Ay, sana all. Ha? Adda kumamot mangaram kanyak. Uray lakay ditan. Basta baknang. Ala. Panawan kan, Dora. Tamangan numala daw akon iti trabahok. Kumusta ti panagmanehom, Tonyo? Nasaya at mat. Awan ti parikot. Isunga awan ti pagdanagam. Nasaya at nga rod no kasta. Una. Diyak magustuhan ti imbaga ti may sang amamok. Apay, anya aya ti imbaga na. Awan pa'y kano ti manuabulan ang nagdanata. Ang simayatan ti biyag ko. Kasla sa bali ti kayat nasawan. Ala, baybay amon. Talaga kastaan. Tutupak ko mga rod. Binaybay ako na. Saanen? Saan anasken at tutupam ti kakastabanag? Tinapatag, ket kanayon nga kinkin na awatan ta. Tonyo? Ne, si kamat gayam, Amelia. Wan Tonyo, inasitgan ka, gaputawan ti kasarsaritat. Mabayak tayo mati lunch break tayo. Huwan nga rod. Isungay mayak pa'y nagtugaw ditoy. Gaputa masikuranak di unag. Ay, intun madamdama, trabaho manen. Naimbag ka da kayo taday tala agripak ti aramidan nyo. Da kami ngay, computer akanayon ti sangsangwan mi. Agsakit ti mata. Talaga akasta Talaga nga agripak lang ti aramidan mi. Gaputa isulang ti maibagay kada kami at trabaho. Si kamat Tonyo, di mo lalaangan ti trabaho. Wan matkit di Kat, kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at latamat. Aday jay balay Agay aywan kadagiti masayatas na. Pagaayat na gayam dagiti masetas. Wan, Amelia. Isupay nga aramidan na tapno saan amaburyong jay balay nga agmaymaysa. Kumusta mo tibiyag mo, Tonyaw? Nasaya at latamat tatang. Nasaya at nga rod no kasta. Ang diyak magustuhan ti sa undag iti daduma kalugaran tayo. Apay ka di manain. Kunadakit di. At ikano kwartalaan ni Cynthia ti kainayat ko. Dahita nga rod kanayon ko idi ngay bagaken ka. Talaga nga damangeg mo asa o dagiti tao. Nang runa taadayaw nga inaunan ni Cynthia ngem iti sika. Ken adda mabalinda iti biag. Unay matdagitan at tao, tatang. Anya ti pagkitkitahan da kanyak. Tila ang kinabaknang ni Cynthia ti kinayat ko. Ay na, di kagunget Tonyaw. Ipaneknek mo kit day, akam malay ti pampanunuten da, may papankan ka. Cynthia, apay anak kaida ka matandita. Maulawak, naimbag na nakasangpot kan. Apay ngay, amangan mat no nagbannog kang amin. Saan mat? Kala at anagsip nga ti panagkita. Kat maulawak matan, iso anagida. Amangan mat no anya daytan, Cynthia. Ipankalatan iti ospital. Saan? Sumaya at tulat tatiriknak. Iinanakla ang daytoy. Ala, makamu ka nga rod, Cynthia.
Masakit mat gayam ni mama, Manong Tonyo. Uwan nga rod. Di namat ngamin kaya ti agpa-check up. Unay matan ni mama. Ay ayun niyo Saan aparikot ti agbantay? Tadaak mat. Alang nga rod, Manong. Kasaritak ni mama. No bilang ma-confine, agsinublat ang agbantay di ospital. Saanan, Kurt? Obligasyon ko day takas asawa na. Responsibilidad ko ti mga iwan kan kwa na. Sige, Manong. Katsapay lang ko ma, tama ay ayok ni mama nga agpa-check up. Apay nga da ka dito'y balay kat Rabi Enton yaw. Agrelaksak man matatang. Day talagay aywan iti masakit nga asawak ti araramidak. Obligasyon mo da ita, gaputa asawam kit nga raod. Makaumamat gayam ti agaywan tatang. Ay, di ka agsawi ti kasta. Manon tinagastos medyo ospital. Anam saan matlat nga umimbag? Ay, katagan anos ka Anya nga rod kat asawa mo't ni Cynthia. Si ka lang tinagbati dito'y ang mga iwan kenkwana. Gaputa na idistino mo't iti adayaw, dagiti anak na. Uwan nga rod tatang. Sa nabalay, todo suportamot ken ka dagiti anak na. Uwan nga makaumalat ta ti agaywan tatang. Ay na, no amok la ko maakastoy. Diyak la ko man inararang ni Cynthia. Ay. Nagalas ti panunot mo tunyo. Tay kunada nga raod. Ayatem ti asawam, itirigat man ken ginawa. Apay anarabian ka, Tonyo. Apay, adda ka di babaem. Maturog kakit din Cynthia. Nadlaw ko ang nagbaliw kan, Tonyo. Nauma ka din kanya. Gaputa masakit akon. Napanak nagtrabaho. Isu adimon damagan no apay anarabyanak. Apay ngamin nga inlakom tilugan. Anya ngay ita. Kan ayon kan amarabyan nga agawid. Amumat as anak anang nanggad. Sipud binambantayan ka iji ospital. Naibusan ti kwartam iji bangko. Gapumatlaan kan ka. Isu nga inremedyo kon ajelugan. Ngam addamat ititad ti anak ko para iti agas ko. Kasano anaipos ti kwartata. Kat awan mo't unay paggastusan ta. Basta, di mo damagan. Tinapatag, inaramat mo matlaang ti kwarta. Ayon gayam, Jakon masango ti mga iwan kan ka. Isu ang mga laak iti tangdanak nga agbantay kan ka. Amok adina kon ay ayatan. Gapo iti kasasaat ko. Ngam di ka agdanag. Saanan anasken amananggan ka. Gapo ta sumangputan ti anak ko. Isun ti mga iwan kanyak. Saan kan amarikatan? Apay ka di ka matagtagarihan. Maburibura na kaan. Apay ngamin. Sumangpat ti anak ni Cynthia intun umaelawas. Kat sigurado abirukan na ti kwarta ni Cynthia ije bangko. Kas tamat ng tilugan. Kan ti kwarta ang naglakwan itilugan. Anya? Sapay awanin tinagbati ija impaigam mo kanyag. Anya? Kasano nga rodan da ito Dumawat ka pala iti kwarta iti amam. Tapno adaramaten tang umadayo. Panawam nga minan ni Cynthia, kat datan ti agdan na. Awagam ti anak mo, taagawid adakos, Cynthia. Pumanaw akon, di kan ay ayatan. Anya? Pasensya kan. Ngam talaga anapunasan ti panagayat ko kan ka. Kat pakawanan na ko mamanan. Anyan ti kastoy nga inaramid mo, Tonyo. Nagkari ka kanya, nga ayaten nak agingkat-ingkana. Nga manya ti inaramid mo. Inibus mo lagayam ti saniko. Amok nga da babaim. Kat da kayo tinagnumar iti kwarta, kastamutan iti pinaglakwam kadag iti sanikwak. Ngam konsensyam to day tatunyo. Manglilipot! Ayawan ti pumanaw tunyaw. Tatang, Apay, di ka agpampanunat. Amo mamasakit ti asawam ng panawam kitday. Jakon ay ayatan ni Cynthia, tatang.
Isu apumanaw akon ijay balayda. Saan, Tonyo? Di mo na yun ang tibasol mo kadakwada a pamilya. Tatang, Kababain ti inaramid mo. Binaybayam ti asawam, kat inlakom dagitilugan na, kanda dumasa ni Kuana. Kat inusar mo ang nagbabae. Sa ita, ibagam apanawam, jak nga ruden ay ayatan tatang. kalukwan da ita. Ala, isinam ti babaeng, katag subli ka ide balayo kini Cynthia. Di ka unay agbalin adakas ata, o Tonyaw. Apay ang nagsubli ka, Tonyo. Di ka katagyaman. Taadda mga iwan kan ka. Nang runa, tanay tantan gayam ti panagawit ti anak mo. Jak ipilit ti bagikan ka. Nawaya ka apumanaw. Anusan ka nga iwanan, aging ga sumangpat ti anak mo, Cynthia. Ipagpagapok lang iti nagkadkadwan ta. Apay ngamin ang nagbalbaliw ka. Awan mo ti amok ang nagkuranga kas asawam. Kat no daytoy sakit ko ti makagapo. Saan kumat adinawat? Ala, di ka manan agdrama, Cynthia. Makapaumad ay tangar aramidem. Dispensara manong Tonyo, no itaklangan nagawid. Kanayon ngamin nga itantan ti headme ti panagbakasyon ko. Kurt, Dakal unay ti panagyaman ko ken ka manong Tonyo. Gapota di mo pinampanawan ni mama. Gapota da ka anang aywan ken kuana. Amok akas taunay ti rigat mo. Kat saan nga umdas dagiti kwarta nga impat patulod ko. Ngay naramat yo. Gapotado ti kasapulan ni mama nga agas na. Apay di ka makasao, manong Tonyo. Ken, apay akas ta ti panangkitam kanyak. awan, Kurt. Di mo pa kadanagan dagiti na ilako yo asa ni kwa ni mama. Mawatak na ita. Gapota ka sa pulan kat nga rod. Sana bali. Gumatang tayo manan iti kabarbaro alugan. Tapno ada aramaten nyo. Into nagsubliak manan iti trabaho. Ngamsak ba ngagsubliak? Mangipatakder tayo pa iti basit apag tagilakwan nyo dito'y balay. Taison ti asikasun nyo. Kabayatan ti panagpaimbag ni mama. Anya? Wen manong. Ket tapno saan ka wanay amarigatan, mangala tayo ti katulungan nyo iti negosyo. Siyak ti makamo iti amin. Ket ti income na. Isunto ti aramaten nyo kini mama. Isagot ko kada kayo na ita kini mama. Anya? Saanak ang makasao iti dayta agundaway, Mr. Lonely. Gapo iti nalaos apan nakakonsensyak iti inararamid ko kini Cynthia. Dita anapaneknekak ti kinapudno na nga agayat. Gapo ta inlimad na gayam ti inaramid ko iti anak na. Tapno didak guraen. Gapo iti dayta, inayat kon iti napudno ni Cynthia. Ket inaywanak agingga a naka-recover. Alakastan, ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Tonyo. Tonyo, pagayam ko, saan ngamin anasayati inaramid mo? Ti asawa, ayaten iti rigat ken namay. Ket ala, ituloy mo ti agbalbaliw. Ket ayaten ken ipateg mo ti asawam. Ken ipateg mo met dagiti anak na. Bueno papagayam, di tan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Tonyo. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.